Godina je 1166. Na obroncima Raške, dok magla obavija planinske doline, mladi knez Nemanja stoji na litici i gleda prema župama koje će uskoro postati jezgro njegove moći. Srce mu bije snažno, a u njemu plamti vatra odlučnosti. Vreme je, braćo, kaže svojim vernim ljudima. Srbija će ponovo disati svojim dahom. Njegov glas je dubok i odsečan, a svaka reč odzvanja kao zavet. Nebo se zatamnjuje, ali u njegovim očima sija unutrašnja svetlost. Tog dana Nemanja donosi odluku koja će promeniti tok istorije, da podigne ustanak protiv Vizantije i sjedini srpske zemlje pod jednokrilim orlom slobode. Tišina pre oluje bdije nad Raškom. Pod tamnim svodom noći zveckanje oružja razbija tišinu. Nemanjini borci pod barjakom orla i krsta kreću na jug. Za slobodu i veru odjekuje među brdima. Prva svetlost zore obasjava sudar dve vojske, Nemanjine čete i vizantijsku vojsku. Mačevi sevaju, štitovi pucaju, zemlja podrhtava. Sam Nemanja hrabro juriša ispred svojih ljudi, oklop mu blista u suncu, a na usnama mu igra osmeh ratnika koji zna da brani svoj narod. Kada prva bitka biva izvojevana, vetar nosi dim osvojenih utvrđenja, a Nemanja zna, to je tek početak. Srbija se rađa u plamenu, a on stoji u njenom središtu. U Raškom dvoru, ispod teških svodova i mirisa tamjana, Nemanja saziva sabor svojih župana. Njegov glas odjekuje kamenom dvoranom. Samo jedinstvo nas može sačuvati. Srbija mora biti jedna u veri, u zakonu i u krvi. Stariji župani gledaju u njega, neki s divljenjem, neki s nepoverenjem. On polaže desnicu na ikonu i tiho šapuće moljtvu, zavet da će vladati po pravdi, a ne po strahu. Sveće trepere, senke plešu po zidovima, a s polja dopire šum reka koje nose simboliku vremena. Tog dana temelji nemanjičke države bivaju udareni, u tišini, ali s duhovnom snagom koja odzvanja vekovima. Vizantijski carevi ne miruju, njihove senke nadvijaju se ponovo nad Raškom. Glasnici donose vesti o pohodu cara Manojla Komnina. Nemanja okuplja savjetnike, čeka ga odluka između sabranosti i rata. Ako pokleknemo sada, Srbija će nestati kao dim, kaže Nemanja, pogledajući prema horizontu. Njegovi ljudi osjećaju njegovu nepokolebljivost. Iako Vizantija šalje vojsku, nemir se pretvara u ponos, narod se okuplja u planinama, priprema za odbranu. Nemanja zna, ovaj sukob nije samo o zemlji, već o dostojanstvu naroda. Noć pred bitku provodi u molitvi, pod treperavom svetlošću hrama. Zora nad Zvečanom donosi gromove čelika. Na obroncima vizantijske falange se pomeraju u savršenom redu, dok s brda juriša Nemanjina vojska. Zastave srpskih župa vijore se, konj njište, a Nemanja s kopljem u ruci vodi svoje ratnike. Sudar je bolan, koplja puckataju, zemlja se ledi u krvi. Za Rašku odjekuje njegov glas. Sunce se probija kroz oblake i obasjava trenutak kad Nemanja lično udara u srce neprijateljske linije. Kad se borba utiša, na polju ostaje tišina i pobeda. Zvečan ostaje srpski, a carevi iz Cariglada po prvi put počinju da zaziru od imena Nemanjića. Posle silnih bojeva, Nemanja podiže manastir Đurđevi stupovi. Dok zidovi rastu iz kamena, planinski vetrovi nose zvuk psalama. On hoda tiho kroz građevinu, prstima prelazeći po hladnim stubovima. Osjeća smirenje, spokoj nakon oluje. Da Gospod blagoslovi ovo delo, govori monasima. Ovde se prvi put vidi druga strana vladara, duhovna i stvaralačka. Njegova vera postaje uporište naroda, njegov manastir svetionik u noćima iskušenja. Raška diše mirnije, ali duboko u Nemanjinom srcu tinja sumnja. Zna da će iskušenja ponovo doći. Nemanjina braća, Tihomir i Stracimir, ne mire se s njegovom vlašću. Raška ponovo bruji od sukoba.
Krv ne zna za mir kad se vlast deli, kaže Nemanja gledajući u vatru ognjišta. Početak bratoubilačkog rata obavija zemlju tugom. Kod Pantina dolazi do sudara, brat protiv brata, krv protiv krvi. Ali Nemanja, iako pobednik, kleči nad Tihomirom i izgovara: ne sudi mi, Gospode, po sili, već po nameri. Ovaj trenutak čini ga većim od ratnika, postaje vladar s dušom. Njegova pobeda ne donosi slavlje, već tišinu i pokajanje. U godinama koje slede, Nemanja okuplja zemlje od Zete do Toplice, od Raške do Huma. Njegova ruka više ne nosi mač, već zakon. Gradovi niču, putevi se grade, narod prvi put osjeća red. Ne gradim za sebe, već za one koji će doći, ponavlja svojim sinovima. Zahvaljujući miru i veri, Srbija postaje moćno kneževstvo. Stranci znaju za Nemanju, trgovci se kreću slobodno, a crkve blistaju u kamenu. Po prvi put srpska zemlja staje rame uz rame s carevinama. Na kamenu manastira piše se istorija koja nadživljava oružje. Nemanja saziva zbor i donosi zakone. O zemlji, o veri, o zajedništvu. Neka svako zna svoje pravo i svoju obavezu, govori. U njegovim očima pravda je oruđe jače od mača. Sveštenici i učeni ljudi okupljaju se u Raškoj, prevode svete knjige, donose pismenost. Crkve postaju škole, a monasi čuvari mudrosti. Srbija pod Nemanjom više nije samo sila, ona postaje duhovno carstvo. U tišini hrama, kad posljednja sveća dogoreva, Nemanja osjeća da je njegovo delo puno. Neka vera bude temelj carstva, šapuće. Godina je 1196. Na dvoru u Raškoj okuplja se narod. Nemanja se odriče vlasti u korist sina Stefana. Došao je čas da se zemaljsko pokori nebeskom, kaže spokojno. U tišini, pred oltarom, predaje krst sinu i odlazi u manastir. Njegov pogled miran, korak siguran. Više ratnik ne odlazi u boj, već vladar ide u večnost. Zvona odzvanjaju planinama dok Srbija plače i blagosilja. U Raškoj, iznad reka i dolina, vetar nosi posljednje reči. Čuvajte veru, jer u njoj je snaga naroda. I tada počinje novo doba, doba Nemanjića.